Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro? Ah, tino kino te wera, Kōkā! Ha, he wera rawa ki te tākaro! Āna, he whakaaro pai te noho ki te wāhi marumaru o. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā. Ka aroha te wera Ngāti Tākaro. Ka hiahia koutou kia hauangi koutou? Āna! Kua pāia tō tātou hoa a Taraute i te ngahere. Mā koutou ia e āwhina Ngāti Tākaro? Āe, Pāpā Rākau! Haere mai ki a au, māku koutou e tohutohu. Engari me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Oh, e haere ana mātou ki te āwhina i a Taraute. Kua whāia a Taraute i te ngahere! Kia haere koutou ki te ngahere i te rangi nei, me aro ki ngā momo rākau. He aha i hiranga ai te rākau, Kōkā? Ka whakamarumaru te rākau i a tātou i ngā rā tino wera pēnei i tēnei. Ka tipu mai hoki he kai mā te manu i ngā momo rākau. He wāhi anō e hangaia ai te kōhanga. Ka mau te wehi! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! E ngana ana a Taraute ki te hoki i te awa ki te wāhi i whānau mai ia. Engari kua pāia te awa. Mā koutou ia e āwhina? Āe, Pāpā Rākau! Ah, he paku raru, Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai kia āta tirohia e mātou ngā momo rākau. Oh, koina tō ingoa Pāpā Rākau? Āna e, kī ana te ngahere i te rākau. Me kōrero au mō te rākau? Āe, Pāpā Rākau! Kia tirohia e tātou. Ka tīmata te rākau ki te kākano iti. Ko ētahi ka tipu kia nunui tonu, pērā i te rimu me te kauri. Ko ētahi kāore e tino nui. Engari ka whakamarumaru, ka whāngai te katoa i ngā momo tini a Tāne katoa. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe. I, māu ngā kēna. Āe. O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau. Kia karakia tātou. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia mataara ki tētahi awa i te ngahere kua pāia e Pū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau. Arā te ngahere. Yay! Ira! Kei te kite au i te tini rākau. Kei te kite koe i ētahi atu mea? Āe, e kite ana i te awa. Kei reira pea a Taraute. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Ngāti Tākaro, kei te kite koutou i a Taraute? Kei te hiahia hoki whakarunga ia i te awa, engari kua pāia tana ara. Ā, me pēhea tā tātou āwhina i a ia? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. R, A, K, A, U. Rākau. Rākau. Ko rākau te kupu o te rā. He aha te āwhina a tērā ki a Taraute? Ira, e pāia ana te awa e tētahi mea. Kua hinga tētahi rākau nunui! Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Kia ora, Pāpā Rākau. Kua tae mai au ki te āwhina. Waea wao! E huri, kia pai ai taku kite i te rākau kua hinga. Ko taku tipuna tāne tēnā. Mai anō i tū ai ia ki konei. E mihi ana ki te tipuna tāne nāu nei i whakamarumaru, i whāngai te tini a Tāne, haere he tau, haere he tau, haere he rautau. Kua pai tā tātou āwhina i a Taraute. Keria he awa mōna kia huri i ngā peka o te tūpuna rākau. Ka āwhina a Māmā. Taraute, e hoki ki tō kāinga. Ngā mihi ki a koutou, Māmā Moa, koutou ko Pāpā Rākau, ko Waea Wao, ki a koutou katoa. Me hoki mātou ki te kāinga. Kua kite koutou i ngā painga o te mahi tahi. Kia ora Ngāti Tākaro, nā te mahi tahi i hoki pai ai a Te Raute ki tōna kāinga. Ka tika hoki Pāpā Rākau. Me titiro tātou ki ngā mahi a ō tātou hoa i te rangi nei? Rākau. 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I āwhina mātou i a Taraute ki te hoki ki tōna kāinga. Ka rawe koutou. Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I rere koutou ko Pū ki te kimi i te awa i te ngahere. Ka tūtaki koutou ki a Taraute. Kua kore ia e hoki ki tona kāinga i te mea kua hinga tētahi rākau nunui. Ko te tipuna tāne o Pāpā Rākau te rākau i hinga. Ka mihia ia mō tana whakamarumaru, tana whāngai i te tini a Tāne mō ētahi rautau. Ka āwhina a Māmā Moa ki te keri awa hou kia hoki ai a Taraute ki tōna kāinga. I ako hoki koutou i tētahi kupu hou. R, A, K, A, U. Rākau. Rākau. He rangi hirahira ake nei. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro e hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Pō mārie. He mea tautoko. Tokona te māngai. Taupā.